Ecche ekkan aro hoda hobattei jangor, ekkana amol dinei sunijo, 2-3 din olo ama Chakma unure ninei ekkan video dung, siyan hoito haror harap lagi parei. Jara gom peun more gom comment dun, sei somare share-o guri didun. Jara support dun otali hospana, tarattei telo. Ajole video saranar por dui ek din pore aro Chakma mili viral obo, bhabiyo no parong. Deginei suninei bhari monor duk lager, ama Chakmaun hiya no bujun. Gecche ajarok nijor jat, nijor bon, tare hitte guri dilak. Milibu bej jure, 18 bojor obode ai, aro lega sigirte jei bhul gocche, tare homa dinei gom obar sujug guri dena dorkar elo. Jara viral goccho tomattei ekkan prosno telo, milibu juni toma sodor bon odo tumi hi viral gurilaun? Uttoran parile di jeo. Sei somare jara ama Chakma blogger ago, jara jara tumi iyani viral goro, tumi hi iyani no sarile muriba nahi? Jara ama Chakmauni gom gom ham guri jadon, tumi tarare mullo duna, tumi tarare viral gorona. Tumi jiyani noi, siyani viral goro. Sidikkin ole hene jatto sunam bajebo? Hene jatto ujunni udibo? Mor hodani hoito dole sposto noi, haron mui do chigonottun duri baire dejot agong, tobuo mui chorcha gorong, bidai ekka ekka hoi parong. Bangla bhashao etota no parong, jiyani dorkar mui Google-ottun sahajjo magi gorong. Ei Chakma hodaniyo mui hoyekjonottun buji loi pang. Ama Chakmaunor hachchek judo gom hamot mullo nudun, bana miliuni najibak, hirimiri guribak siyanit mujitan. Tumi nije toma Chakma miliunure borbad nejotte, tara jekke bona blogger goron, tarare support nudu, jekke naj degebak, sekkete egoja share gorode. Bekkune do naji naji blogger nuguribak, jemon mui hi naji naji gurim nahi? Mui do najodeo lajang, te mor obosta hi obo sei? Salen mui tole puri tedung, mui video gan saronge peda sari sari like, share guri didu honge, jibonot like share di nudun, iyani ajole sotti harap lagei. 200 uguri video gan sarinei bana 2700 subscriber, iyan puro lojjajonok, hobaru jane laj gorei, mui ar share guri du no homai. Nijo jattutun sahajjo no pele, sei jatture hi gorana, tumi hoiso salen, mui banange uncommon gan hono ekka besh guri prochar oi kina. Change hono gurutto nei, bana ek potte romantic gannoi tole puri tan, tumi murot puri mor hodani sinta guri cheo, jemon Hasan, Biplab, Mila, James, Ayub Bachchu, Andrew Kishore, Sabina Yasmin iuni do bana ek potte gannoi, Bangla sangskritiani thigi no ragan, tara do bana romantic gano no gan, tara do deshattobodhok gan, rock, faijlami, dukki gan, abegprobon gan nana babotte guri geun. Tarare do tara jatto support gocche, bidai seddur ujei pacchun. Te ami ama ganun chele share gurile, tena goda pittimit viral odo. Bana Urit Narayaneo 25 hoite 26,000 gan gei, ama Bouddho dhormiyo gano gei. Tara do deshattobodhok gan, faijlami, dukki gan, abegprobon gan nana babotte guri geun. Pode pode tarare do support guri jeun. Te amiyo bojong bojong jinissani share no gurinei gom gom jinissani gurina. Tena ami ujei jedong, Bharodot ba onno dejot bana ikku pilimuttunu 2 hoite 300 koti rupi income oi, bana tara YouTube-ot sarileo average 4-5 koti view pan. Te ami goda Chakmaunor video anir view gun egottor gurileo do 100 koti purei no paribong, haron ami support didi no guriyei, bana bhat chara hamani guri. Jai hok, lamba besor badi gurim, hujuli telo, nijo bon, nijo bei, nijo jat chinta gurinei ekka viral tairal guri nudu, tarar bobishyot rini senei gom thakko. Ju ju.